Hey, Riff, come on! You know? Go, Ref! Go, let's go, il voit une pénalité, Ref! C'est normal, ça. La beau passe, vous allez voir. Je pense qu'il a raison, par exemple. Il y a juste un arbitre, il n'a pas 10. C'est l'autre qui a tiré le bras, comment? Il y a un arbitre, Big, pas 10. On a le droit à nos commentaires Moi, pareil. j'en vois 3 sur le terrain. Ouais, on en voit 3, nous autres. C'est ça, il n'a pas 10 non plus. Alors, pas vrai, let's go, Kodiak. Ouais, Kodiak, comment? Go, Sam! What? Ah, ça, c'est vrai. Let's go! Oui, oui! C'est chaud des buteurs la soirée. À l'église. Ouais. C'est bon, ça va, go! C'était hier, ouais, mais il leur repose aujourd'hui. Le coup d'hier, c'était pas mieux. Avec lui. Allez, Mondial, let's go, l'intensité, les boys! Allez, Jay. Ton dos, Dave. Allez, allez, allez! C'est encore un Sam. Let's go, Kodiak, come on! C'est ça, lâche pas. Les boys! Go, Kodiak! C'est bon, ça. What? Allez, Jimmy, allez, Jimmy! On est au début de la deuxième demi. C'est bon, ça. Bon retour. Mike. Go, les boys! C'est bon, ça. Allez, Matt. Bon, Mathis. Oui, regardez. Allez, Mondial! Défenseur latéral. C'est bon, ça. Excellent. Vas-y. C'est bon. Quelle belle intensité, ça. Go! Lâche pas, Kodiak. Dos, Dave. Voilà! Let's go! Lâche pas en saut.
bon. Lâche pas les verts, let's go! Let's go, Kodiak! C'est le temps, Kodiak. Let's go! Ouais, vas-y, monte. C'est bon. Va tout. Mathieu, c'est beau, c'est ça. Go, Jimmy! Let's go, la vie! C'est bon, c'est bon. Let's go, Kodiak! Hey, ton homme, diable, lâche-le pas! Bon temps! C'est beau, ça. Allez, Mondial, allez! Let's go, Nick! Lâche pas, Nick. Sors, sors! Go, Kodiak! Ouais. Let's go, Kodiak! Let's go, Kodiak! Let's go, Kodiak! C'est bon. C'est bon, les gars. Beau, Jasmine! Let's go, les gars, ouais. Jimmy, check un volant, comment il est sorti. Go, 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 tout de suite! Le goaler est sorti! Go, Jasmine! Le goaler est sorti! T'as joué les deux. C'est ça, rapide. C'est bon, c'est bon. Allez, go, go, vas-y. Ça. Let's go, Kodiak! Main de l'autre bord. Lâche pas les verts, let's go! Allez, Mondial, allez, les boys! C'est le temps, Kodiak. Let's go. On met ça dedans, Kodiak. Let's go, Kodiak! Come on, les gars. Let's go, Kodiak! Go, Sam! Go, Sam! Allez, Sam, allez! Come on!
Call ref! Come on! Les athlètes, Let's go, Kodiak! Pas l'air, hein? OK. Qui a eu quoi que ça me demande? Ouais, il y en a. Il y en a eu deux? Deux cartons jaunes. Pas gay. C'est des grands manques. Qui fait ça? Faut que tu restes maître de toi-même. Il a fait directement dans Il le manque si Mathis et un carton. Non. Non, Sam. Il est sur le banc, Mathis, il vient de débarquer. Non, le ref, il arrête de parler au coach. Go Kodiak! Ah, il sort le carton! Kodiak! On met la table comme ça. On étale la table. Go, Marc! Il a sorti le coach. C'est bon! Allez, let's go, Kodiak! Let's go, Kodiak! Allez, Sam! Sors en deux. Let's go, Kodiak! Allez, mondial! Allez, mondial! Allez, mondial! C'est bon, c'est bon, c'est bon! Va bien! Let's go, Kodiak! Go, Alex! Ça vient, Xavier. Allez! Go! Frappe! Non, c'est le 13, mais le 21, il a dit à l'arbitre qu'il avait fait, puis là, ben, il a donné au 13 qui avait fait. Comment on joue au ballon, les boys! Let's go Kodiak! Allez, mondial, allez, les boys! C'est l'examen! Oui. Oh! Bon, ouais. Laisse-les respirer, vient de l'attraper. Ouais, Ménon! Let's go, Kodiak! Allez, Jimmy, allez, Jimmy! OK, ça, ça va. Let's go, Kodiak, on monte ça! Il fait une passe humaine. Let's go, les boys! Qu'est-ce qu'il y a là? OK, j'avais pas vu qu'Alexandre était à terre.
pensais qu'il était Go les verts! Oh, mais c'est tombé proche. Allez les verts! Allez les verts! Il fait une bonne demi-heure. Il n'y avait pas besoin de non, je sais, mais parce que je regardais plus le jeu. Je regardais T'es rendu le ballon. Ouais. Let's go, Kodiak! Yeah! Nice. Mathis, c'est rembarque. Mathis, c'est rembarque, Sam. À la maison? Oui. On va prendre une petite raviette d'eau chaude. Je vais juste te mettre ça. On va mettre des fois, là, c'est juste un cil qui est comme rentré au lieu d'être sorti, puis ça va délayer ton corps de peau. Il est sauté vers l'eau. Limite, faudrait que je te mette du mascara. Je vais te mettre du mascara. Il va être noir, puis ça va faire comme, au lieu d'être blanc, transparent. Ça enlève quand? Hein? C'est pas plus on est dans le soir, vers ce lendemain matin. Ça m'est plus. Oui. Tu peux faire ça? Oui, c'est maman, je l'enlève à tous les soirs, mon mascara. Ça ne tente pas que. J'ai pas de mascara permanent. Pression, Nico! Go, on y va les boys! Ah. Let's go, Kodiak! Hi, Jack. Avec lui, Jake. Ouais, Allez! joue tout le monde, lui, là. Go, boys! C'est quoi qu'il y a encore? Go, Tio! Allez, Mondial! Allez, les boys! Allez, Kodiak! Attention, chaud! C'est chaud, rien. Vous voyez au football. Ouais, ça fait que la frustration. Pourquoi t'as écrit ce choix-là? Bon, bah non, Let's go, Kodiak! Jack Lee, Mathis. Go, Jake. En bien, go! Allez, Jimmy! Il est sorti! oh, là. On a posé. Ah, posé. Ah, pause d'eau. On va passer leur troisième match à Rude, c'est parfait. J'ai l'impression que c'est pour là où je compte. 2 minutes de pause. Là. Parce qu'ils ont le U12, le 14, le U13, 14, puis le 16. Tu du 15? Ça Ça, c'est du 16. Non, mais y a-tu du 15? Il y en a, ça existe, oui, mais là, parce que nous autres, on n'était pas assez de U15 pour une équipe, U16 n'était pas assez pour une équipe. Donc, on les a groupés ensemble, ça donne ça. Oh oui. Mieux qu'à l'inscrire au mardi soir. C'est à la route qu'on ne jouait pas un mardi. Ah oui. Gab, puis Fond. Puis l'été. J'aurais pris les deux derniers. Ouais, elle m'a texté. Non, ça va commencer.
Les gens de Rimouski. Non, ça coûte. Il y a deux joueurs qui sont rendus pas riches. Mais ils restent l'un il reste en Gaspésie, l'autre reste à Ville-des-Jeux. Ils ont décidé d'aller jouer pour Rimouski. Pourquoi pas? Comment ils voulaient pas jouer? Comment ils voulaient jouer? Pourquoi ils voulaient pas jouer? Au début, on ne savait pas si elle allait se passer avec nous autres. Parce que c'est même plus loin. Let's go les verts, let's go, on lâche pas! Hey Kodiak! Let's go Kodiak! Ah, il est là, oui. Bon ça! Oui, Alexandre. Ça veut dire que les 3 meilleurs joueurs de Rimouski est arrivé ce soir. On se paraît Oui. Parce que sans eux autres, Rimouski, c'était pas bon. C'est le genre des grands. Y a-t-il un Xavier? Oui, Xavier, il a fait des buts. Ah ouais, il est Let's go, let's go, let's go! Il y en a un arbitre, c'est assez! Encore? Encore un? Ça tombe bien. C'est toujours un arbitre. Il a dormi des bavés. Ça n'a pas de sens, un mec qui s'ouvre la gueule des fois de temps en temps. Je suis sûr que tu jases pas de même depuis ça. Allez, Mondial, allez les boys! Commande, Kodiak, let's go! C'est le temps, les gars! Bonjour, Rivière-du-Loup! Oui, donc. Allez, encore! Le gardien, il était grand comme Charles, là. Il aurait peut-être pas eu. Regarde, Mondial, let's go les boys! Pas Kodiak, on va fini! mettre un autre, Kodiak. Let's go, c'est pas Jay! fini! Dans ton but, Jay! Jay. Jay, dans ton but! C'est un peu loin, là. Dans ton but, Jay! Allez! Jay, commence! Pas le temps de niaiser, là! Ouais, je pense que oui. Ça peut être Non, ouais, c'est pas. C'est d'accord. Let's go, Nico! Va chercher! C'est bon, Nick. Lâche pas. Comme tantôt. Oh, c'est rendu correct, là. Prends ta distance. La distance, ref. C'est un peu moins rouge. C'est parti, boy. Let's go, Kodiak! Let's go, Kodiak! Bon. Allez, C'est bon. Je sais pas où. Allez, Mondial, let's go les boys!
Non, lui a débarqué. On voit même pas les débarquements. C'est comme tu m'as pas vu dans le game. Go, Jimmy! C'est bon, ça. C'est bon, les gars. Go, Kodiak. C'est bon. On va mettre un autre, les gars. Comment? Oh, c'est quoi ça? Ah, OK. C'est où le problème? On veut la reprise. Ouais, David. Qu'ils ont chaud. Mais aussi, comme ils ont déjà embarqué ce jeu, ça fait longtemps, des Kodiak, c'est bon! Sens-tu la pression, Kodiak? C'est Carlo Poissy, puis Sam, les cheveux noirs, là. 25 ans? Je pense que oui. Allez, Mondial, là! Let's go, les boys! Come on, Kodiak, c'est pas fini, ça. Let's go! Come on! Hey, c'est quoi ça? Come on, Kodiak! Savez-vous, il reste combien de temps? On va de retour, les gars. Comment? Pour moi, ça fait 33 minutes. C'est bon, ça. C'est qui l'autre, Mathis? On les laisse faire. Beau Xavier. Go! Allez, Xavier, continue. Il est collé. Non. Allez! Attention, ça l'arrive! Bonne boys! Je sais pas, vous êtes capable. Oui! Alex! Ils ont une bonne idée pour l'équipe. Ils sont pas au centre, peut-être. Let's go, Kodiak! Allez, Mondial, let's go! Non.
La langue sortie dehors. Mais Nico, c'est l'asphalte qui est plus. Ça en dessous, c'était tout noir. Allez, allez, allez les verts! Allez! Penalty. C'est combien, hein? C'est combien? 2-1. Puis on a été yes. C'est quoi c'est encore? Quoi c'est merde? Ça n'a pas exact, il a retrouvé. Il y en a dans la programme, il donne des tirs. Et on a un péno. Let's go, Jay! Allez, on prend tout. Décidé d'égaler ça, ce ref. Tentait de leur donner un point. Pitié, son. Il a envoyé ça dans les airs. On va la prendre. J'espère que ça ne sera pas de leur en donner un autre. Mais il vient juste de péter son Ah, chien. dans le chaud. Mais pas le contrôle, il arrive de voir le penalty. Oh, tiens, Allez, Mondial! Let's go, les boys! Go! Go, Mondial! Allez, Kodiak! oh, il y a j'aime full les nouveaux films. Merlin, c'est l'homme au ballon. Merlin fait le tour du terrain, il remonte des ballons. Ah non, ok, mais non, mais là-bas. C'est bon, là-bas. C'est beau. Go, go. Hey, rendu dans notre zone, ref. T'étais pas dans la bonne zone, ref. Let's go, Kodiak! C'est bon, vas-y. Deux mains dans le dos! Hey, Non! Voyons. allez, les boys! Allez, Kodiak! Attends! Lâche pas Olivier, lâche pas Olivier. C'est beau, Oh, c'était quand même important, c'est lui. Let's go, Kodiak! Il reste quand même un bon corps. Commande cardiaque. Autour de là.
Bien. On y va. Oh. Bon, bouge le bébé. On veut tirer solide par l'autre bord, les boys. C'est la ligne, les gars. C'est la ligne, comment? Colle la ligne. On monte ça, les gars. Let's go. On va le chercher. Allez, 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 Mondial! Go, Mondial. Vas-y. Let's go, Kodiak. Ouais, bien joué, bien joué. Correct. Vas-y, Jack, c'est toi, Jack. Comment on dit, t'es capable? Allez, allez! Allez, Xavier, allez! Ah! Bon, il y a mis le ballon là. Parce qu'il a déposé sur le bord. OK, ça ne pas de ballon. Non, mais pas que non, il y a vrai. Il n'y a pas de faux ballon. Mais sa vie, c'est le ballon. Moi, je rappelle que la bombe, je les laisse C'est bon, commande Kodiak. Menon. Hey, Karel, tu peux quand même te plier. Go. T'es capable. Let's go. Oh. Go, Tony! C'est bon. C'est beau, c'est bien. C'était beau jeu, Xavier, avec le dos. Le jeu de la journée. Avec le ballon. C'est bon, ça. Allez, Xavier! Passe au jeu. Allez, allez, Jay! Let's go, Kodiak. Let's go, Jay. Oui, Max. Ouais, good job, good job. Let's go, Kodiak. Bien essayé. C'est bon. Comment ça, 3? Pas de bon sens. Son joueur dit qu'il reste 3 minutes puis il chiale. J'ai jamais vu ça des cheveux. Allez, Kodiak. Bleu, il reste 3 minutes. La pression, les gars. Pression, les gars. Alex, allez! Bon, c'est ça. C'est bon. Let's go, Kodiak. La pression, Kodiak. Pression, Kodiak. Faut qu'ils viennent dans notre zone, les gars. Laissez jouer, là. Oui. Alexandre, allez! Oh, c'était de sa gauche! Fini, ref. Let's go, Kodiak! Dans l'autre zone, comment? Let's go, Kodiak. Des chars en arrière. C'est un char de... Elle est vraiment même pas sortie là.
Let's go, Kodiak! On va le finir, Ruff. Non, il cherche le ballon. En arrière. Oui, il est engagé par le dos du terrain pour avancer le ballon. Oh, ils ont le deuxième ballon. Let's go, Kodiak! Pression, les gars, comment? Faut qu'ils sortent de là, les gars, comment? La pression, la pression! Vous le laissez jouer, Kodiak! Non, c'est bientôt fini. Let's go, Kodiak! Let's go, Kodiak! Dans l'autre zone. Go, go. Allez, Marc! Oh, Max! Prends ton temps avec tes mains. Back, Mac. La distance. C'est bon, c'est bon. Let's go, Kodiak! Premier, les verts! Let's go, les verts! Back, back, back. Come on. On joue jusqu'à quand, Riff? Je vais l'arrêter pour t'arrêter de parler. C'est toujours en train de rajouter quelque chose. Arrêtez, c'est comme ça que ça dégénère. Oui, mais c'est comme ça que ça dégénère. Continuez de voir si vous voulez que ça. Laissez-le parler tout seul. Je sais qu'on dit pas le mot. Laissez-le faire. Moi, mais d'amener, c'est assez. Là. C'est des jeunes qui jouent, c'est pas pareil. Laisse-les jouer. Non, on regarde. Continue. C'est bon, gars.